Leżę z głową na poduszce, przykryta ciepłym kocem. Myślę o świecie nęcącym kolorami i zapachami. Lubię brodzić w wysokich trawach, pachnących wilgotnym aromatem ziemi. Lubię koniki polne skaczące na prawo i lewo, żaby czające się pod dużymi liśćmi oraz jaszczurki przemykające wśród kamieni. I te małe, zabawne mrówki, których nie można nigdy złapać, też lubię. A wysoko, wysoko nade mną są drzewa. One dają chłód w gorące dni. Leżę wtedy w ich cieniu i słyszę świergot ptaków skaczących wśród gałęzi. Potem z drzew opadają liście, zastygając na ziemi w bezruchu. A gdy wiatr wieje, poruszają się jak żywe, zachęcając do gonitwy. Następne przychodzą deszcze i mokre kałuże. Zazwyczaj je omijam, ale czasem w pośpiechu wdeptuję w chłodną wodę. A potem zawsze kicham. I w końcu jest śnieg. Puchaty, ale zimny. Uciekam zawsze od niego pod koc i zakopuję się po uszy w bezpiecznym cieple. Tak jak teraz. Ale dziś moim ciałem rządzi ból. Nie mogę jeść ani pić. Nie wstaję. Chcę już tylko leżeć, słuchać szeptu łagodnych słów i patrzeć, dokąd jeszcze oczy posłusznie rozpoznają znajome kształty. To podłoga, to łóżko, a to drzwi. Za nimi jest świat. Kolejny atak bólu. Boję się. Przecież dopiero spadają liście z drzew. Słyszę łagodny, szepczący głos. A ciepła dłoń kojąco gładzi mnie po głowie. Nie mam siły przytulić się do niej, mimo że zawsze to robiłam. Dobrze, że jest. Była przy mnie, odkąd pamiętam. Przez wiele radosnych wiosen, gorących lat, ponurych jesieni i mroźnych zim. Teraz przynosi ukojenie, bo dzięki tej dłoni czuję, że wciąż jestem. Jeszcze. Mam na imię Bajka. Bajeczka. Bajeczna. Jestem psem.